Ka makna tak hang ti inla, makna khawm ka zuk inti chuong naw a. Time bound deuha che hlak ka nia. Min time frame an mi pek hin, a khial tieng panga hang intel nawk hlak hi harsa ka ti a. Nakie hla sak lai zing khan, ei secretary pa ka zuk indawn a. 12 hma ngeia ka tawp a ṭul ding a nih ka ti a. Ni zawt chen chen thaw a ti a. Chu el khela ei chairman, ei upa leader-in zalen takin indawi lo dingin hun an mi pek bawk a. Zuk inlau bek bek chuong naw inla, lungchen chun chen chuong naw ngei ta, dar 12:30 program dang ei nei kha ang hri ta. Ei report hai ka en a, thu group, octet, quartet ti hai po po kha biel tin khan nei, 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 nei ti khan ziek vawng a. Vai ṭawnga nei ni sienla chu chu um naw ding kha a nia. Hmar ṭawnga mi ni sat lei khan ei thaw ding chu ni awm tak chu lei chun ei program hi ei hnawt deu a hang ṭul ta ding a na. Ieng po khawm ni sienla, ei innghatna ding Pathien thu thienghlim tiemin ngaithla ei tiu. Ei chang innghatna tiemin ngaithla nawk ei tih. Samuel pakhatna bung 30 chang 6-na tiem ei ta. Chu zoa chun Sam number, Sam 82, 26-na chang 7-na tiem ei ta. Luka, Chanchin Ṭha Luka ziek bung 15-na chang 17-a inthawka chang 19 chen kha. Chuonghai chu hmun thuma mi tiemin ei ngaithla ding a nih. Samuel pakhatna bung 30 chang 6-na. Chun David chu a lunginzing hle el a, mi tin an naupasalhai le an naunuhmeihai leiin mi po po an lungril a na em em a. Ama chu lunga deng thu an hril leiin, nisienlakhawm David chu a Pathien Lalpa chun an sukhrat a. Sam 28-na chang 7-na, Lal David inpakna hla a nih. Lalpa chu ka hratna le ka phaw a na, ka lungril hin ama chu a ring a, chuongchun sanin ka um a. Chuleiin ka lungril hi nasa takin a hlim a, ka hla chun ama inpak ka tih. Chanchin Ṭha Luka bung 15-na chang 17-a inthawkin chang 19 chen tiemin ngaithla nawk ei tiu. Chun an hriet suok phing le, ka pa kuoma inhlawfahai bu fak seng loa nei an tam ve le, kei hlak chu hi taka hin phingṭamin ka thi ding a ni si a. Tho ka ta, ka pa kuoma feng ka ta. Pa, vana mi chunga le nanga mithmuin thil ka suksuol a, i naupa inbuk tlak khawm ka ni ta nawh. I kuoma inhlawfa pakhat angin mi siem ve rawh, tiin ka tih, a ta. Pathien thu ei hung tarlang, ei hung hrilhai, ei hung tarlanghai Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa ṭhangpuina ngenin lo hung ṭawngṭai ei tiu le, ṭawngṭai ei tiu. Lalpa ropui le inzawm tak el, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, hun ṭha tak el nangmain mi hang pek nawk a. Boruok ṭha naw hriet ding um loin, i ṭhalaihai, kohranhai, hi lai hmuna hin kan inkhawmpuihai sunzawmin nangma thuchahai ngaithla nawk thei dingin kan hang um a. Kei khawm nangma thucha hril thei dinga ka hringnahai mi lang hla pek a, i ṭhatna kawng tinrenga kan hang dawng tlanghai lei hin Lalpa i hming inpakin lawmthu kan hril che a nih. Zani zan khawm khan Lalpa kan hril a, insukhrat chau lai taka Lalpa insukhrat a poimaw ziehai chu vawisun khawmin kan hang sunzawm nawk ding a nih a. Thuhrilna kawnga ngaithlatuhai le hriltuhai lunginsiet takin thlarau hmun khatin Lalpa nangmain mi pawl ding chen kan ngen che a. Kan hril lai dam hin kan hril zo khawm ni raw se. Kan hringnun seng Lalpa nangman min enfie tir la. Chu chu kei khawmin ka poimaw bek bek el a. Insukhrat kan ṭulnahai Lalpa nangmain min hriet suok tir la. Sukhlun kan ṭulnahai Lalpa min hriet suok tir la. Chuong chun Lalpa nang chu bel tlak i ni zie le, ring tlak i ni zie le, nangma hre chiengtuhai chun nangma naw chu bel ding tu khawm an nei naw a. An bel pha che le chun Lalpa nangin i lo dawn hlak a. Chu thu kan ngaithlak dinghai Lalpa, kan lungril ram senga, kan chan senga dingin nangin mal i mi sawm pek a, hlawkpui ngei thei dingin nangin kan thuhril hi i Thlarau Thienghlima mi sukhring pek ding chen kan ngen che a nih. Kan Lalpa Isu Krista hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Zani zan khan ei thuhril kha question ei indawn a, why? Iengtik hun am insukhrat ei ṭul a, tuhai am insukhrat an ṭul a ti kha zani zan ei question indonna hmasa kha a nih a. Vawizan khawmin, vawisun khawmin chu chu ei hang sunzawm dingin ei hang nuom a. Hi thu kan buotsai laia ka ti ang deu khan, ieng lei am ti hi question kan don nasa. David hin ieng leia Pathien kher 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 ang ti lei ti thlang ding kha nei tam nasa a nih. Ring ding a nei tam nasa, innghatna ding kha nei tam nasa ve a. Ieng dinga Pathien kher kher a thlang am ning a ta, insukhratna dingin ti hi question kan don nasa a nih kei khawm. Chu chu vawisuna ei hang inpawl tlangna ding le ei hang thlur bik ding deua ei hang fepui ding chu a nih a. Davidin Pathiena an sukhrat ei hang ti a. A beidong lai tak, a chau lai taka Pathiena an sukhrat kherna san chu, an sukhratna pa, a Pathien kha ring zo um a nih, bel tlak a nih, ama ka bel chun, ama ka pan chun a mi ṭhangpui ding a nih ti kha a hriet chieng a nih. Chuleiin chun mi ṭhangpuitu ding, ei insukhratna ding hriet chieng hi a ṭulin a poimaw em em el a nih. Ṭha ka ti khawp el a, a mi suklawm a, tak tak amanih, te hne amanih, mi gawpui khum amanih chu ka hriet naw a. Muolheia ei ṭhalaihai iemani zat ka tlungpui a, kan tlungna. Zingkar khan sacrament kha hung pei lo hai an ni chu. An hming chu hril naw ning, ka ruolhai hung an nih a. Lo innui kawp naw ni hai a. Pakhat kha ka room-a inthawk khan a zuk hril, a ṭawng ri kha ka zuk hriet a ni chu. Fe pei naw lai taka fe hi ṭha. Sacrament fak pei naw lai taka fak hi ṭha ti hai dam khan hung hril ve a. An le fe lo ding a insiem hai po khan hung ta vawng a, ka lawm khawp el a. Inkhawm ṭina ka hriet lem lem chun chu, pakhat kha a kawngna thu hung hril a ni awm a. Chau lai taka, nat lai taka Pathien pan hi ṭha tia lo hung puong ruon nuom a ni chu. Chuleiin chun ka tlungpuihai chun practical-in an hmang der ta kha. A hriltupa le khawmin an hmang hmasa am a ni aw ti ding khawpin a lawm um khawp el, hmang pei inla, hmang pei ei tiu a. Lalpa hin insukhrat pei ei tiu. Ei insukhratna ding kawng tam tak a um a, chuonghai chu ei hril seng naw khawma, iemani zat mani nei lo inngaituo dingin ei hang dit sa bawk a. Awle, Davidin a Pathien a hriet chieng em el leiin Pathien a bel a, a bel fuk a nih ti zani zan khan ei hang hriet chieng a. Chuleiin chun ei bel pa, ei ring pa, insukhratna ding Pathien hi hriet chieng a ṭul a nih. Chu chu mi hriet chieng phat phat dan le a bel naw thei ngai naw a nih. Ṭhangpui ei ngai phat phat dan le mi nu ei nuom nuom kuoma ei fe el ngai naw. Sawmfa tieng panga iemani buoina ka nei chun Pu Lalrothan hi chu pan naw tawp el ka tih. Ama hi junior third year fail a nih. Ka um chen a hung an tu chen in vawi zam a fail ta ding chu tu. A exam rawn po le fail rawn tina lo. Chuong pawla mi chun a. Hang inla hi musical board hai maw. Pu Obed hai dam. Tlangval Obed hai dam. Pu ti hi inzara in, ei unau Mizo hai le ka hnam changkang hai chun an hmang hlak a, sir tina a ni maw. Chuleiin chun status, marital status ni loin, inzana in, ei Pu Obed hai dam, Pu Lallungawi hai dam maw, Pu Laldamlien hai dam hi thla phat phat chu ei pan hlak a ni ka ti. Ieng lei am midang ei pan ngai naw. Nakie ta ei hang lu, ei hang sam pa, a kuoma ei chung pa ieng lei ei pan ngai naw. Ama ei pan chun chu ei hlawsam ding ti ei hriet chieng a ni naw maw. Anni hai ei pan phat phat chu, thim hai ei pan phat phat chu, anni chun chu mi hrilfing an ta, indik lo thei lo an inchuktir ding an ti ei hriet chieng hlak a nih. Mi ei pan hai reng reng chu ei hriet chieng naw, ei pan ngai naw a nih. Chuleiin chun Lalpa insukhrat ding ei tia, an sukhrattu ding hai, insukhrat hun ei hriet lai zing khawmin, ei pan pa hi ei hriet chieng naw chun chu chu ei pan suol rawp hlak ding a nih. Lalpa Pathien hi ei hriet chieng naw chun chu chu ei thaw suol hlak ding a nih. Iengtin am a che hlak a, iengtin am mi don hlak a, iengtin am thil a thaw hlak a, ti hai khawm hi hriet chieng. A chet dan hai khawm hi, Pathien khawm hi hriet chieng a ṭul a ni chu chu. David khawmin a hriet chieng em em el lei khawmin. Sam number 28-na khawm khan iengtin am a ti a, Lalpa chu ka hratna le ka phawna, ka lungril hin ama chu ka ring a, chuongchun sanin ka um a, a ti. Testimony ṭha tak tak a ni laiin Sam ziek a. Zingkara ei sacrament ṭhuoitu'n a hung hril ang khan, Sam ziekin Lal Davidin a testimony hla thua hung hril suokna hai a nih. Tam tak el. Ieng lei am? Lalpa lo rawn a, Lalpa sukhrat a, Lalpa bel a, Lalpa kuom tieng a kir nawk a. Chuong hun laia Pathien a inthoka pawlna dawng dam, Lalpa poimawzie thuhai dam a ni hlak. Chuleiin chun a poimaw em em chu Lalpa ei sukhrat ei ti lai zingin ei panpa hriet chieng hi a ṭul hlak a nih. Mi rimna tak khawmin sukhrat hi bei ṭal ṭal a ṭul a. Zingkar khan ei sacrament ṭhuoitu khan a hril a. Vawisuna ka sermon hril tum le hin zan zana ei hril hai le a continuation ding a zawmna a um tlatin ka hriet a. Tumruna a hung hril hai dam kha. Hmarhai ka ngaituo a, inngaitlawm a ni, inngaihnuoi. Inngaitlawm hi thil ṭha a nih. Inngaihnuoi ruok hi chu thil ṭha naw ka ti hlak a kei chu. Eini chu inngaihnuoi ei um a. Kei hi ka tlangval lai khan ang ti dan ka te tu hi chu papui ni ta. Ka tlan kha ta sneaker buna running race a 100 meter race a lawmman la pha pawl kha ka nia. Ṭhalai chawlkar lai khawm. Innaw le Muolhoi ṭhalai khan dam lo. U Dawnthang hai dam hi. Ka hnawt phak ngaina chu ka hnawt phak ta ve kha chu. Ma khawm i sang phak ya. Bible inchuk dinga ka fe laiin, ka fe tawm in pu nia. Ka pa thu min cha chu. Vai ram ei fe ding a, vai hmusit ding um ṭhak naw ram i ti. Mi phak naw khawma tlan ni lel chu mi phak ding a chu tlan, tlan ram i ta min cha ni. A va tu ta. Bible inchuk dinga fe tlan, tlan ta ding a min. A san chu mi ka khel theina ding ka chu ri lei kan tlan ni lel chu mi ka khel thei ding ta. Ka ruolhai kha ṭawnga ka phak naw le, thil ka phak naw chu running race thaw ei ti ka ta ka tek pial la ka ni. Hi lai ka class 10 khan ni tu ma tlung masa sa. Thingpui khi lei ding ta. Thingpui chu ka dawn zie thaw ni. Hril nuom tak chu ieng am a na. Insuknuoi tieng pang nekin an suksang tieng pang i pang na chu inthunuoi rawl maw, inngaitlawm tieng pang ruok hi chu. En ro ei mi zie reng reng a khawm ka ngaituo a. I dam an naw, i hang ti khawm ei ni chu. Ṭha ker kur khawm. Ka dam ṭawk ṭawk e, ti chu. Mi ṭhen le mi chu u deu ha an ruol suk lam hlak a ni aw. Tak taka ding chu la dam ṭawk ṭawk vawisun in lai pa khawm um naw e. Hospital an tam taluo dam ṭawk ṭawk. ICU lem chu dam ṭawk ṭawk vawng an nih. Ko ti lem chun tam bik. Vai ruol em fia aw, ICU a zuk thil ta ding ei saw nak tak tak tak. Mihriemna tieng pang taka khawm insukhrat ngam ding, ka hrat thei ding a nih, Lalpa mi sukhrat thei ding a nih tia ṭhang ei lak sa hi a ṭul ve a nih. Chu chu Bible khawmin hmun tam taka a mi inchuktir ve a nih. Ei chau si chang a e, kei chu ka tho thei ta nawh. Kei tho ka ṭul ti ang zawnga, thang zawnga ei ṭhang pa hin chu chu insukhrat hi an tak ding a nih. Chuleiin chun la kita si ka lai ngai ta hai khawm ka ni raw se. Tumruna, thaw ṭal ṭalna, ei ni tieng panga thaw a ṭhang lakna. Lalpa ka bel ding a na khawm e, a mi dawn hma khat ti ang zawnga, Lalpa ei bel pui ṭul hlak a ni chu ti. A san chu ieng am, Pathien che dan reng reng hi en ro. Lalpa kuoma ei ṭawngṭai a, Lalpa ei sat a, sat in mi dawn naw chang a um hlak a ni chu ti. A kar le chu as, a vai ṭawng taka sat sat in ang ti ngei. A hun le hmuna mi dawn chang dam um hlak a. A kar le chu, aw, Lalpa na mi dawn ta naw ti mani tia. Nisienlakhawm ei tu ṭawk ṭawk a, Lalpa ei thaw ṭawk ṭawk a. A thaw ṭawk ṭawk tu hai chu Lalpan a nghatsan chuong ngai naw nih. Chu chu Pathien che dan ni leiin. Ei bel pa insukhratna pa kui, ei bel huna kui, ei insukhratna kui, a che dan kui hriet thiem ei tiu. Ieng Pathien am a na, ieng ang am mi dawn hlak a, ti hai khawm hi, ei hriet fie le, ei hriet chieng hi ṭul em em hlak a nih. India rama mi ka ngaisang pakhat chu Doctor Benny Prasad a nih. A testimony YouTube-a hai khawm in lo ngaithlak tak ka ring a. Doctor Benny Prasad a testimony a hril ka ngaithlakna chun hieng hin a ti. A nu le pa hi lekha thiem an ni a. A pa hi scientist a nih. Chuong ang lei chun an naupa hung pieng a inthok chun naupasal ni bawk leiin beiseina insang tak el an nei a. Kan naupa hi chu lekha thiem ning a ta an ti a, naupang a thokin maths nasa tak el an inchuktir a. Nisienlakhawm Benny Prasad chu tlaksamna a nei a. Hrisel naw takin a hung um pei a. Asthma severe deu a nei a. A thisen zam hai a buoi a. Chuleiin chun a immune system hai po po buoi leiin lekha ti angin a thaw thei naw a. A nu hai an beisei em em, nu le pa an beisei em em chu. A nu le pa beiseina phak ta naw lei khan a nu le pa an inthlada ṭan ta a. Sung le kuo pawl ding a nei naw a. Thi vang vangin ruol le pai khawm nei loin hun a hmang hlak a. A natna leiin a hung chau tir tir a. Benny Prasad-in a hril dan lem chun chu, zan khat lem chu kan ngaituo a. Kum 16 ka ni hin kan ngaituo chat chat a. Ka hrisel naw a, ka nu le pa beiseina ka phak ta si naw a. Ruol buol ding ka nei naw a. Ka nu le pain an mi hmangai viu ka tia chun beiseina ka phak ta naw leiin an mi ngaitha ta si a. Chuleiin chun hieng anga nat ngawi ngawi a um ṭawk ṭawk nekin tiin, kei le kei ka hringna inlal ka ti, inthadal ka ti ka ta. Chu zan chun Beni Prasad chun kum 16 a niin ama le ama an that tum a. Nisienlakhawm kan that hma pekin tiin Isu Krista ka bel a. Lalpa kuoma ka ṭawngṭai a, Lalpa, a mi hmangai ding tu khawm khawvelin um ta naw a. Nisienlakhawm Bible ka tiem a, thil pakhat ka hriet chu, Johan bung 16 chun Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa pakhat neisun a pek a. Ka nu le pahaiin an mi hmangai naw, ka nu le pahaiin an mi lo hmangai naw ni khawma, kei ta dinga hringna pek an lo um a ni leiin, ama kuoma hin lut tawp ka ta. Amain mi siem thar a le mi siem thar ning a ta. Ka hringna siem thar a le mi siem thar ning a ta. Ka hriselna mi siem thar a le mi siem thar ning a ta tiin Isu Krista kuoma lut ta chu zan chu Beni Prasad chu. Chu zana inthawk chun testimony ropui tak a lo nei a nih. At the lowest point of my life, I choose Jesus, a ti. Ka hun harsatna le inhnuoina ka pal lai takin Isu Krista ka thlang fuk a. Ama kan sukrat a, Lalpan ka hringna mi siem thar pek a. God transform my health, God transform my abilities, God transform my fingers, a ti. A testimony hrilna ka ngai lo. Pathienin ka theina, ka ngaituonahai, ka kutparhai mi sukdanglam pek a, a ti a. Musician thiem tak, rimawi rengtu thiem tak a hung ni ta. Ama khatin rimawi dang dang dam a hung siem tawk a. 54 guitar string dam a hung siem tawk a. Olympic-a hai dam, World Cup-a hai dam, opening ceremony, closing ceremony-a perform dingin an ko vel le ta chu, chu pa chu tu mana kum 16 a niin hringnun beidawng taluo leia mani a lo inthat tum pa kha a nih. Nisienlakhawm a hringnun beidawng lai tak Pathien a bel fuk a, Lalpan sukrat fuk leiin Lalpan a hringna a siem ṭha a nih. Chuleiin zan zan thawka ei ngaithlak chu poimaw em em chu Pathien bel fuk, ama intuklut fuk, ama chet dan hriet thiem, ama hriet chieng hi a poimaw em em. Vawisunin beidongna ruok dam nei. Ṭhalai laiin kei khawm ka zuk ngaituo a. Vawisuna ka ṭhalai chanpuihai, bikin nunghak tlangvalhai, an buoina iem aw, ieng dam ka ti a. A ṭhen tam tak hi chu ngaizawnga buoi ta dam lo ni ta ang in ti. In hringnun pal tahai in tina mi hung sukkirhai ka lo zuk ngaituo si ta u. Tuta buoi mek dam khawm in um el thei a nih. Annawleh tuta inthawka buoi ding dam khawm in um el thei a nih ngaizawng chungchanga. A san chu nunghak tlangvalhai chu ei ngaituo tak chu ngaizawng a ni naw. Ei ngaituo tak pakhat ti ka ti, ka ṭawng suol tak chu ka ti chu. Pakhat ei ngaituo laia pakhat poimaw tak chu ngaizawng. Ngaizawng leia lungrilna. Ei ngaizawng hai an ṭhe. An mi lo ṭhe na tawa hril ka ti. Kei lem chu lungsiet uma um ka nih. Hmun dang danga ngaizawng nunghak le ka fe a. Ram danga mi ni aw. Kan nu ka hril pek a, lungsiet um de aw, mi ti a. I vang ni zie pui hri ta ka ti pek a. Ka hung kir a, in kan lawi charin mi ṭhe. Lungril hang na tak tak chu chu e, love song mi hnemtu dinghai dam hang zawng kul vel a maw. Ka hang ngai kul vel a. Ana chu, a ni thei tak tak chu le. Zingkar kan sung inkhawmna khawm ka hril a. Insukpa deu hung pe ṭul hlak a nia ka le chu chu maw. Mizo han hla thu ka nal chu ka ti viu, Pathien hla ni sien la nal ding a na ka ta. I tel lo chuan keima hi ka keima lo. An ti na, Mizo hai hla phuok ei ṭhang naw chun, ma ṭawng ka zuk inlet tuma nal thei bek bek lo. I ṭhang naw chun kei hi ka kei lo ti ṭul lo. Kita ka zuk ti bawk kha maw, eini chu chu. Ngaizawng ngai ṭhian mei mei a buoi ding khawm ei ni le, vawisun khawm ei ngaituo chi mei tiu. Insukhratna ding le, tlangval dang le, nunghak dang khawm a tam. Pathien ei bel fuk lem lem chun chu chu a dik tak chu. Dikil hmuoi lem a nih. Dikil kan hriet thiem ding maw ṭhenin. Tulai ṭhalai tleirawl deu hai chun chu hriet thiem tal thei a. Naupang lai kan marble kan inel laka indik bik ei nei laka chu dikil ei ti laka nei kha. Poimaw em em el chik ro. Dictionary-a hmu ta naw ti mi ti lai ṭawng ka man ta chu ngai chu. Ka hang hril nuom tak chu harsatna beidongna lo tuok um ta ang in ti. A bikin relationship chungchanga Kei khawm ka lo pal ta le kien ka ti ni kha maw. Manipur-a ka hril suol. Ni ta kan dai ti aw. San chu kan nu la mi hrietpui vawng tho na. Voi khat chu min don naw. Ui, first love ka ni ta, don an ta ke. Nuhmei nin lo inhawk si. First love nekin last love a poimaw lem. A lawm e. An ni nawm, first love heng te heng ṭapui ve la, i nei naw chun chu umzie lo a. Last love a i nei tak lo ka poimaw tak a la nih. I nei tak pa dit tak a la ro. Tak ku kha. Voi khat lem lem chu an mi hang ṭhe a, ngaizawngna chungchang lungril hangna tak tak chu. Sapan depression an ti kha, a takin ka lo tawng a ni te ka ta, tu ti khuin ka hril suok a ni chu. Step lai ka zal a, arasi ka tiem vel a. Arasi ei ti mai ti naw, kei naw chu chu ei ti la ka ni ti chu. Passive suicide ang deu ti ngei ti maw. Arasi kan tiem vel a, ei tiem zo thei naw chu ei ti la ka ni ti, naupang lai mi ka hril suok a, kan tiem a, ka tiem zo naw ding ka hril sa. Thi ding ang bel kan lungngai. Oh, yo, khawvel chu bye bye tang ka ti, dam kan ti ve. Ka lungril chun hla khawm iem ni chen chun lang pha ka nih. Hla mi ni lang chu lai khawm kan ṭhat deu love song a sak thei ding chu a suok ding a nih. Ana chu chuong po po hai lo pal hnung chun, vawisuna ngirhmun ka ngir hnungin ka ngaituo chet chet chun, khang lai huna hai khan Lalpa kuoma Lalpa ṭhangpui ngai ka nih tiin lo thulu naw lang chu chu. Zu le sa dam, khawvel thil dam, lungnatna kha ka lo sukbo tum lang chu inhma thu ka hril thei ka ring le. A poimaw tak el khui chu, ṭhangpuitu Pathien khui hre chieng ei tiu a. A huna ei ti huna ama nei ṭawngṭaina don naw khawma, ama mizie le ama ti huna Lalpa nei ṭawngṭaina mi ngaithlak pek hlak a nih. Ama kuoma ei sukhratpui hi, sukhrat ei um ngei ngei la. Ama chu i ti dan naw khawma ama ti dan sukhrat ngei ngei ti che. Chu chu Pathien mizie a nih. Chuleiin chun a poimaw chu tumruna, thaw ṭang ṭang ei ti hai a poimaw a nih. I khatin hi indona hin um naw ti nih. Lalpa i ṭhang ni phawt chun chu. David ngirhmun a hang en a, a beidawng ta em em a. Thiempu Peter kuoma zak sing a. Nawt lang nawt pha ka ti ta Pathien hang biel chun. Nakie ta ei chang ni hatna ti mat e. Samuel pakhatna bung 30-na, chang 6-na hnung tieng pang ei hang tiem pei chun Pathienin a ṭhuoi dan le, Amalek mihai a va tuk dei vawng le, chu zo chun sungkuohai po po hung ṭhuoi kir nawk thu ei hmu a nih. Chu chu ieng lei am ei ti chun David chu Lalpa Pathien a sukhrat a, Pathienin David chu a ṭhuoi a, chuongchun a lampui a umpui a. Hmelma laka ṭhangpui a, hmelma laka hnena an changtir a, hmelma kuta inthokin a sunghai po po hung sansuok thei a nih. Ama hratna ni ta loin Lalpa hratna chu chu a thaw zawk thei a nih. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa i sukhrat a ni chun chu, Lalpa i pan ni chun chu chu, nang i thaw theina ni ta loin, nangma hratna ni ta loin, nangma thiemna ni ta loin, ama ṭhangpuina, ama nina in Lalpa i che lem ta ding a nih. Bei ṭal ṭal ei tiu tu kum khan, Muolhoi ṭhalaihaiin inruolsikna ding, ṭhalai chawlkar an inbuotsaina a dingin, infielna a dingin promotional video an hung siem a. Ei unaupa Pu Lawmsang an inṭawngtir a, ṭha ka ti em em el music video Derek Redmond chanchin kha. Vawisun hin ṭhalaihaiin a hre naw em chun a ngaithla ngei tiu. Derek Redmond hi US English Olympian a nih a, a hlan hrat em em a, ama hun lai ding chun chu Olympic a fe ve ve chun chu lawmman la dinga mi'n an ring vawng el a nih. Nisienlakhawm Olympic a hang fe chun, 1992 Barcelona Olympic lai chun, i mang chang a hang hlan lai tak chun a ke ruo bawng pe a, a ke ruo suk pal a, hlan thei ta loin a um a. Chuonga beidawng em em a um lai chun, mipui an en ṭhup a, lawmman la dinga an beisei pa hlan thei ta loin a um bawk si a. Lawmman la ding danghai po po lak si leiin hlan khel vawng ta si a. Chuong lai tak el chun, inbai ngawi ngawi a, harsa taka running track a um pa chu mi pakhatin a en ngam naw a. Mipui lai inthokin a hung hlan suok a, a kei tho a, Bawi a, vawisun hin kei pa ka um an nawm, hi intlansiekna hi kei inzopui ka ti che, a ti a. Derek Redmond le a pa chun an pahniin an fe a. Invaipumin a pa chu, a pa in a kut a, finishing line tieng an pan ta. Lawmman pakhatna, pahnina, pathumna la dinghai an lo tlung vong ta. Nisienlakhawm camera in David Redmond le a pa an focus a. Mipui po po na tawp taka tlung dinghai an en vong el a. Mi tam tak TV a thlirtuhai an lo en a. Chuongchun a tawpna taka tlunghai sienlakhawm Derek Redmond le a pa chu finishing line an tlung charin lawmman la nawhai sienlakhawm, mi tam takin mi 90,000 vel stadium a en hai, an zakuohai an hlim a, an hlim a, an vawr a, flag hai an kei phar a, an vawr a, sap hai an ngaisang em em, standing ovation, inngir khera kut ben an ti pa hi an pek a ni chu, inza inentirnain an lawm em em mipui. 1992, 1992 Olympic-a tlan inela, tuin am a pakhatna laktu khawm ei hriet ta naw vawisun. Vawisuna lekha tiem tak le knowledge ṭha tak, sports tieng panga inhnik tak khawm indawn lang cheu. Tuin am gold medal lak a ti tu khawm ei hriet ta naw ti niu. Tuin am silver, tuin am bronze lak a tu khawm ei hriet ta naw ti niu. Nisienlakhawm a tawp taka tlung pa, a chau si ta nuom khawma, ka tlin ta naw ni e ti a, give up nuom lo pa hang ti ngei ti, inthla nuom lo pa, lawmman la pha lo pa Derek Redmond chu khawvelin a theinghil naw ni. Ieng lei am, lawmman lak lei ni a ni nawh, a tumruna le a thaw ṭawk ṭawkna kha inza a kai ni chu. Chuleiin ei hringnun a poimaw em em el chu, hringnun kalchawina hin enpal chang um hlak a nih, ei tlu chang um hlak a nih, ei chau chang um hlak a nih. Lalpa ei sukrai khawmin Lalpa mi dawn naw chang um hlak a nih. Pathien pui a bul nekin a lera che hlak a nih. An ṭan lai nekin a tawpa hung inlang hlak Pathien a nih. Chu laia intur ṭawk ṭawk, thaw ṭawk ṭawk, fe ṭal ṭal, bei ṭal ṭal, Lalpa in a che ngei ngei ding a nih tia Lalpa insukhratuhai chu, i ti angin lawmman i dong naw khawma Lalpan sukhlim tho tho a ti che, inchiktlak insiem tho tho a ti che, i hringnun siem ṭha tho tho el a tih. Chu chu Pathien che dan a nih. Chuleiin chun Pathien che dan ieng mizie am a nih, ieng ang am a na ti hi vawisun hin hre chieng ei tiu. Chu chu David-in a hriet chieng lei pui hin, a kar le chu lo thaw suol nawk hlak, suol a lo tlu nawk hlak, a lo uire nawk hlak. Nisienlakhawm Pathien mizie a hriet chieng a, a Pathien bek hi tu am a ni a hriet chieng lei puiin Lalpa kuoma puiin a kir nawk rawp hlak a nih. David hi mi famkim a ni le, ei neka ṭha bek bek ding khawm a ni le. Nisienlakhawm Pathien lungril put tlak mi nina chu, lal nisienlakhawm, ṭhuoitu nisienlakhawm, an suknuoi ngam a, Pathien a hriet chieng a, Pathien a bel rawpna hlak pui hi a nih. Chuleiin chun vawisun hin hringnun ei harsatna tuok naw ding tu khawm ei um nawh. Thaw ṭal ṭal ei tiu, ei damna ding pui hi pan ṭal ṭal ei tiu, hre chieng ei tiu a. Luka bung 15-na chang 19-na, chang 17-na inthawk ei hang ti chun, naupa tlanhmang chanchin ei hmu a, naupa tlanhmang hi ama ditthlangna inthawka, ina inthawka suok a nih a. Ka ngaituo a, kei ka ngirhmuna ding chun ka hang pei naw ding zie chu, a san chu eini Hmarhai lem lem hi chu pasal tia kam pet ngam ei ni ti maw. Nuhmei lem, nuhmei ṭhenkhat lem lem hi chu huoisen naw ta pasal an ti ni aw. A thaw ding ei ti, ei thaw ngei ngei. Ei innek ei unau pu, ei mawpuo pakin bawl ding ti chu thaw ngei ngei ti maw. An pui bik ei chung meta min ni hi. Bawl ding, bawl ding. Naupa tlanhmang khawm hi aw, an phalam ding dan pui. A dik tak chun chu inzak a hriet bek bek lei pa pui. A nu na chung a pan an ro ngoi ngoi, ina inthawkin a suok a. Iengkim a chen naw zo vong hnungin hang inngaituo a, ka thi el ding a na tiin hriet suok an ta chu. A thi ding a nih ti kha kha ma kan lo inhriet suok sien la chu chu. Aw, a zie um ding a. Nei hlak nei ta lo. Vawkhai thil fak ringawt khawm an ngar ngoi ngoi ta. Naupa tlanhmang hi lai na chau ta em em a. Insukhrat a ṭul a. A thi ngei ngei ding a nih ti hriet suok a nih. Ana chu poimaw em em el Bible ei ti ma thil pakhat an lang chu. A thi ding, a chauna, a ngirhmun an hriet suok ruol ruolin a damna ding hmun khawm a hriet sa a nih. Chu chu Christian hringnuna dingin a poimaw em em. Vawisun hin i chauna i hriet el thei. Inkhawm fe pei naw ti in hriet suok el thei a nih. Bible i tiem pei tawk naw ti in hriet suok el thei a nih. I ṭawngṭai pei tawk naw ti in hriet suok el thei a nih. Ṭhalai ni lai zikin hla inchuk pei naw ti in hriet suok el thei a nih. Nisienlakhawm inhriet suokna ringawt hi ni naw a, a poimaw tak el chu Ei damna ding pa, ei panna ding pui hriet chieng naw ei tiu. Chu chu naupa Tlanmangpuiin a hriet chieng naw. Ei naw ṭhalaihai ieng am indak chieng ei tiu. Ieng am a na Isu Krista ei ṭulna. Vawisun hin tutu ni tina Bible tiem hang ti inla, ban phar ding tlawm te chu ei um el thei. Kum khat a inthoka kei chu ka lungrila in kan voi em em el. 2017 lai lo, Rezo lai inkhawmpui ei nei lai khawm khan, kum thupui dingin ka propose si lai min nuisan ni kha. Inkhawm te ma kum ti ta ngei tiu. Ṭhalaihai pui inkhawm ei te ma ta naw e. Ka lungrila chu thi lo chu ei upa tu vungin, Muolhoi Presbyterian Kohhrana thu hung hril. Muolhoi chu aw, nilai zan lem lem hin chu chu Covid lai in la sawn a, social distancing in la nei zing a ti ni chu. Ei zuk hriet thiem naw. Sorkarin social distancing a mi ti pek a, meter chu zat chena inchung a ngai ti. Biekin in khur ei bawl lai ruok tal ta. Ṭhalaihai. Kei hi history nik mi na history student ka nia. 1901, 1905, 1906-in Wales rama harna a tlung a. Chu harna lei chun khawvel pumpuia chanchin ṭha nasa takin an the a. Kha laia harna le hang ngaituo chun chu kum 100 zo Wales rama hin inkhawm ding um ta naw ni hai ti. An inring ka ring ṭhak naw an history ti ma. Inring ṭhak naw ni hai. Nisienlakhawm khawvel hung changkang pei ta. Inkhawm an hung tla ta deu deu a. Thuhriltuhai an hung dem ṭan deu deu a. Chu ngai thawk chun. Tu rukin chu chu missionary an mi hung tir pek kha ei ni ei tir kir naw ka ṭul an ta. Unauhai, vawisun hin ṭhalaihai ṭhang ei lak tak zet a ṭul. Ei sukhratna ding hi tam ta model. Vawisuna ei ngirhmun hin, tuta inthoka kum 20, kum 30 zoa, tuta ngai fe pei ni chun chu chu inkhawmpui ding hung pei hmu zo naw hun a lo um el thei ding a nih. Inkhawm khawm ei tlawm deu deu el ta. Nilai zan hin nu le pa inkhawmna hun ding chau in nei ngai hlak a. Inrin zan hai nu le pa inkhawmna ding chau in nei ngai hlak a. Ngaituo pei deu a lo na deu a ni khawm a. Nang kuo khan inkhawm pei naw chu chu ni sukhratna ṭulna. Ei chauna hai chu i ngai naw am a ni. Insukhrat ei tiu. Chau inhriet si a, insukhrat nuom naw chun chun la thi ngei ngei hlak a nih. Ei unau, Naga lai in kum khat rawng ka bawl a. Ka hrilpui ngun le pui ka ti ngun hlak chu hospital fe hin rin em em. Voi khat lem chu tar pakhat hi ka, "Pu, hospital fe ngei ti oi chau ta pek el," ka ta. Ka fe naw ding ka ta, hospital chu hremhmun a ni naw ka ti pek hi lem. Hremhmun fe rin lem rin ni hospital fe a. Chau si, dam naw si, damna ding a pan nuom hlak naw chun chu chu. Ni sawn naw te hnunga chun chu a ni ding ding a ni a la ni. Chuleiin chun vawisun hin inkhawmna dam, hla inchukna ei ti hai dam hi, ṭhalai lai ei thaw chi tak a nih. Teima nawk zuol ei tiu, ei ṭhuoituhai mi fiel, mi fiel pui inphalam, kuran mi fiel a ni aw. Inhawi inti bek bek le. Chuleiin chun mi fiel ngai loin, ṭhalai ka ni naw, mi rawl ang ka ni naw khawma, ka thaw thei sun ve, insukhrat ei tiu, ti ngai pui ni ei chauna insukhrat ei ṭulna, Bible tiemna kawng khawm ni raw se, tlawmngaina kawng khawm ni raw se, ei sukhratna ding area hi, a dang po chu ngaituo ei tiu a tam taluo, hril seng a ni naw. Naupa Tlanmangin hi lai hmun leiin ka um chun chu ka thi ding a nih ti an hriet suok a. A phing a ṭam a, chau ngawi ngawi an hriet suok sa chu. A damna ding pa ka hriet suok a. Ka pa in a kan kir nawk ka ti. Ka kir ta ka ti kha. Inzak a hriet naw am a ni ding. A huphur naw am a ni ding. Huphur ngei naw ni. Inzak ngei naw ni. A san chu ieng am a ni ding. Ama dit tlanga an inpang ngawi ngawina hmuna inthawka intel dawk a. Ka fe ding a nih, mi sukchak naw ro tia insunga inthawka suok dawk a nih ka ti. Mi lam hnawt dawk ni sienla chu pa ka hung kir nawk ding aw tia hang intuklut nawk chun hoi a ni nawk. Hnawt dawk ni loin insunga inthawka voluntary pension a lak a nih ka ti. Sienlakhawm, inzak um pek sienlakhawm. A pa na hal ding a lawm naw ding ti hre chi naw sienlakhawm. Ka pa in ka tlung hman phawt a ni chun, ka pa ka hmu hman phawt a ni chun, ka pa ka bel hman phawt a ni chun chu dam ka ti ti chu Naupa Tlanmangin a hriet fuk sa a nih. Ei chauna chau inhriet suok hi damna a ni nawh. Pathienin a mi sukdamtu ni, a mi sukhrattu ni ti hriet chieng sa pui le ama pan pui hi damna a nih. Chuleiin chun pan fuk ei tiu. Naupa Tlanmangin a pa pan fuk a, inzak um hle sienlakhawm, a suokna bawka a kir nawk leiin damna a chang. Chuleiin chun Pathien hma bula ei inpuong, ei insuklang, ei natnahai hrila ama kuoma ei kan pui. Damna ei panpui ei ta dingin ei damna. Doctor kuom ei fe puiin ei natna ei inpuong zung zung a. A ṭhen lem lem chu inzak deu deu thil ei hril chang um hlak a ni naw. Inhawk naw ma ei hril ni le, inzak naw le ei hril a ni le. Damna beisei le ei hril a ni ka ti. Voi khata ka doctor pan lem lem kha chu, ka ngaituo ma tu chan kumin ka sik lim a pur a nih. Rezo khan CID natna. An thak hlak ka ti maw. Ei sak dam, ei kalak dam. A umna hmun khan thup hlak lei khan. Ni nga ta. Rezo khan CID natna. Ṭum khat ka chu ṭhalai ti te ka chu nei deu fur CID ka chu. Kei lem ka chu lar bawl ka ni aw. Hmun dang dang khan phone ka dawng vel ka dam khan inti lam thaw. A nasa bawk, half pant khawm kha kum khat le chanve ka bun naw ni sa, kera hai si. Gote doctor ka pan, Silchar-a ka doctor pan pan ka ti cheu. Doctor-in lar ren tan mi kawk thua, Rangir kha ila khawm ka zuk pan a. Kei kha number 16 vel ka ni chu. A la register ka en a, number kha 48 vel a lum. Ka zuk en a, waiting room-a ringawt khawm khan mi 20 vel in ṭhung. Doctor pa hang lut a. A kawtkhar kha. Thing kawtkhar a ni hi, plywood ang chi hi. A cabin ang khan lut a, in chang ka ta sa, chung chu, chung chu ka ta khan en. Chis! Tin ta chu. A mi zuk en khan. A dang in tir ta ni ka, kerai chau kan en tir. Aur dusra hai. Ha, idhar bhi. Kai kere. Tin ta le ka chu chu chu. Ai, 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 ta khet to kan ta chu. Inring deu deu mi ta, dam ta naw ti ni. A mi ti. An le na dam ti ti a mi hril si na chu. Kei chu a mi hril ka chu ama ka te ama ma bula kan ding sa kum be be ma. Waiting room-a mi 20 vel lo, ṭawng po po an hriet ding. Insak a um zie, um zie chu. Nuhmei nei ta, ka la nei naw rawh. Ka ngirhmun ka sa bek le. Kan zak zie, kan zak zie, sa thura ni che se. Ka lo thura pam di thura. Is, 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 ama ka dai lo maw. Oh. Ama ko lo ka ba ka ora sa ne mo ka mi ti pek a chu mi sukdam tho ni ka ti, damdawi mi pek a i nge ma ni ta. Christmas song a ka pan na, i nge ka fa te ma. Sa po fa no la chung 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 ta. Christmas song ta. Kum thar ṭan ka. Christmas e kum thar sa ka tek ka ba kum thar zo kan ṭan. Ka dam a phone ka dawng vel ka mak ba ka dam thei chu mi ti mi le no, na sa ni ke le ka chu chu chu. Ka zuk ti tak chu, inzak a um a ni aw, ei hung suk em em ka ti chu chu. Mi sual lo in contest an lo thlir ṭhup ang deu hi ni. Ka pira tuin ka hung suk a mi lo en ṭhup a, a ṭhen kan chun hmur an hlim a ni. Inkai thei kan sawn deu le, thli kong fen ang deu kan. A ka le chu inzak a um hlak a nih. Ei pan chang inzak ei tuok chang, harsatna ei tuok chang, i nuom zawng a ni kher chuong ngai naw. A la chu poimaw tak a chu i dam ding a ti hi chun chun inzak um sien la khawm, i huphur ding sien la khawm. Ei Pathien kim dawn la, Pathien hre chieng ei tiu a, pan ṭal ṭal ei tiu. Ama pantuhai an inchir ngai naw a nih. Chuleiin vawisun ngaituo ngei ei tiu. Insukhratna ding ei nei tam taluo. Khawvel thil insukhrat rawh. Chau deu deu. David a ṭul hun taka Lalpa chau lai insukhrat le insukhratin a um a nih. Nang le kei khawm vawisun hin Lalpa mizie a mi dawn ding a nih a. Lalpa hi ama mizie, ama hun tiema che hlak a ni leiin a mi dawn ngei ngei ding a nih, mi sukhrat ngei ngei ding a nih, inkhawm taimakna khawm. Ei nungchang, tlawmngaina, Bible tiemna, ṭawngṭaina, thil dang dang insukhratna ding area ei nei tam taluo. Insung nuna khawm ni raw se, nupa nuna khawm ni raw se, ei relationship hai khawm ni raw se, ei thlarau nuna khawm ni raw se. Lalpa insukhrat ei tiu, amain a mi sukhrat ding a nih, a tawpna taka ding hi lai thu hi nal ka ti a, sap ṭawnga mi ka hmuna hung tiem lang ka ti. Hieng hin an ziek a nih, Pathien chet dan hi khawm hi an dit tak a nih. I ask for strength and God give me difficulties to make me strong. I ask for wisdom and God give me problems to solve. I ask for courage and God give me dangers to overcome. I ask for love and God give me troubled people to help me. My prayers were answered. A ti. Pathien kuoma hratna ka ti a, Pathienin harsatna ner thleng dingin harsatna mi pek a, chu harsatna tukin Lalpan a mi sukhrat a, a ti. Pathien kuoma varna ka ti a, Pathienin buoina chingfel dingin a mi ti a. Pathien kuoma huoisenna ka ti a, Pathienin ka hlen ngei ngei ding, ka hlen dingin thil ṭium, thil danger a mi intuoktir a. Pathien kuoma hmangaina ka nei a, harsatna tuok Pathienin mi a pek a, ṭhangpui ngai ngei ngei chu ngai chu Pathienin a mi hmu ta. Chuleiin chun ka ṭawngṭaina Pathienin a mi dawn a nih. Lalpa insukhrat hin Lalpa kuoma ei ṭawngṭai ding a nih. Lalpa mi sukhrat rawh. Chuong chu ka ni nuom a nih. Ka ngirhmun hi a nih tiin Lalpa kuoma ei bel ding a nih. Lalpain i ti danin a dawn dal thei che a nih. Lalpa mi sukhrat rawh i ti lai hin, Lalpain harsatna pek a ti che a, chu harsatna chun Lalpain a sukhrat lem ding che a nih. Chu chu Pathien chet dan a nih. Davidin Pathien a hriet chieng a, a Pathien biek pa hi a dawn ngei ngei ding a nih ti a hriet chieng leiin a chau lai tak Lalpa an sukhrat a. Chuleiin chun Lalpain a dawn, eini khawm Lalpa bel ei tiu a, ei ti zawng a ni naw khawma Lalpain a ti zawngin a mi sukhrat ding a nih. Lalpain a thu mal mi sawm pek raw se.